Saluto amico, e poi oggi mi voglio a Montreal di io che mi mal covri santo ne longe. Do existe la rete con la nome Google Trends in Esperanto, le oni eble diru Google tendenzoin. Kai tiu reteo ebligas al vi el trovi kiom da homoj serĉis por diversaj serĉvortoj en la pasinteco. Kai kompreneble mi entajpis la vortojn Esperanto kaj ankaŭ Zamenhof. Kai mi el trovis ke la vorto Esperanto mal kreskiĝis dum la jaroj do nun tempe malpli da homoj serĉas por la vorto Esperanto ol antaŭe ekzemple en la jaro 2004. Sed ekzistas unu interesa excepto, ĉar en decembro 2009 subite multaj homoj dum mallonga tempo komencis serĉi por la serĉi la vorton Esperanto. Do ekzistas akra pinto. Kai ankaŭ por la vorto Zamenhof, tiam ekzistas akra pinto kaj tio indikas, ke multaj homoj en tiu tago aŭ en tiuj tagoj serĉis por ambaŭ vortoj. Kaj kompreneble mi volis eltrovi kial tio okazis, kaj mi faris pliajn esplorojn tiurilate, kaj mi malkovris, ke en decembro 2009 oni festis la 150. naskiĝtagon de Zamenhof. Do temis pri la Zamenhof-Tago. Kaj kompreneble multaj homoj ne scias pri tiu tago, kaj tial ili ne havas motiviĝon serĉi por tiuj vortoj, se ili ne estas esperantistoj, kaj kial ili serĉu por tiuj vortoj, se ili eĉ ne konas Zamenhof. Tial mi volis scii pli, kaj mi eltrovis, ke dum tiu tago fakte ankaŭ Google mem festis la Zamenhof-Tagon, kaj Google dum tiu tago metis la verdan esperantan flagon en la nomon de Google mem, kaj mi ankaŭ volis montri al vi nun kiel tio aspektis. Kaj tio evidente motivigis homojn tio multe eltrovi pri kio temas. Kaj ili tial serĉis por Esperanto kaj ankaŭ por Zamenhof. Sed bedaŭrinde Google Trends ne montras al vi, kiom da homoj fakte nun serĉis por tiuj vortoj. Google Trends nun montras al vi procentojn kaj por eltrovi, kiom da homoj fakte serĉas por kelkaj vortoj. Tiam vi bezonas eĉ alian ilon de Google, kaj mi havas tiun ilon, kaj mi eltrovis, ke ĉiumonate cent mil kaj milionoj da homoj entajpas la vorton Esperanto en la serĉmaŝino de Google. Do mi pensas, ke temas pri sufiĉe granda kvanto. Do nun estas nia tasko kiel esperantistoj fakte ankaŭ teni tiujn homojn, ne nur tiuj homoj, kiuj volas komenci lerni ĝin, sed ankaŭ tiuj homoj, kiuj jam komencis lerni la lingvon, ili devas teni ilin, kaj ĉar mi pensas, ke ekzistas sufiĉe da intereso pri tiu lingvo, sed ni nun, ni kiel Esperantujo, nun ankaŭ devas doni kampon por tiuj homoj por ankaŭ apliki la lingvon. Do jen mia opinio pri tiu temo. Kaj jes, jen preskaŭ ĉio. Mi ankaŭ volas peti vin abonu mian kanalon. Mi scias, ke ne ĉiu temo interesas vin. Estas ĉiam tiel, ĉar kelkfoje mi parolas pri scienca temo, alifoje mi faras vlogojn kaj kelkfoje mi parolas pri Esperanto mem kaj mi volas respondi al diversaj demandoj. Do se tamen abonu la kanalon, eble estonte, se vi ne interesiĝas pri Esperanta temo, eble estonte mi parolos pri temo kiu refoje estas laŭ pli laŭ via gusto. Do jen ĉio, ĝis revido.